Un o uchafbwyntiau'r calendr garddio ydy'r sioe flodau'r RHS yn Chelsea. Ac eleni mi oedd 'na ardd Gymreig yno yn serenu. Mi gafodd yr ardd ei chomisiynu gan elusen newid hinsawdd Maint Cymru, elusen sy'n gwarchod coedwigoedd trofannol. Cwmni stiwdio Bristow o Ddyffryn Ogwen oedd yn arwain ar y gwaith, a'i uchelgais nhw oedd i greu'r ardd fwyaf bioamrywiol yn hanes Chelsea. A mae Garddio mwy wedi bod yn dilyn yr holl baratoi ers mis Ebrill. Carol Williams fi oedd draw yn cyfarfod a'r prif ddilynydd Dan Bristow. Ar ddiwrnod braf o Wanwyn leni, es I draw i chwarel Aberger Mwylyfre ar Ynys Môn. Dyma'r chwarel weithredol olaf ar yr ynys sy'n cloddio am garreg o arbennig, y galchfaen, sy'n nodweddiadol iawn ym mhensaerniaeth yr ardal, gan gynnwys y pontydd adnabyddus na sy'n cysylltu Môn a'r tir mawr. Ond o gen I ddim syniad bryd hynny be oedd y cysylltiad rhwng calchfaen Ynys Môn a sioe flodau Chelsea. Wel, Carol, mae carreg Sir Fôn ydy'r seren y sio. Aha, fantastic. So how are you actually using the stone in your garden? At Chelsea itself, our category of garden, we have to elevate the garden. We're not allowed to excavate into the ground, so it had to be raised. So the stone is sort of creating the container which the garden is going to sit within. Right, yeah. We're using two different local styles of stone walling. One of them is going to be vertical walls. Another one is a slab wall. So using all this kind of local knowledge and traditional skills to create this beautiful surroundings for this garden. So when you were coming up with an idea, what was your vision for the entire garden? Well, it was really a collaboration with Maint Cymru, size of Wales, the charity, because we really wanted to celebrate the biodiversity that's contained within tropical forests, which the charity are protecting. They're trying to protect an area of tropical forest of 2 million hectares, which is the size of Wales. Wow. So hence the name. To do that, we didn't want to make a tropical garden because it would have been a really unsustainable thing to kind of bring plants in from all around the world. And so they're all sourced from the UK, the plants. I can't tell you how excited I am to be involved in this process with you and hopefully follow you all the way to a really good medal. Absolutely, yeah, I can't wait. I mean, it's been just an idea in my head for a year, so to see it coming to life will be quite special. Yeah, well, good luck anyway. We'll be behind you all the way. Diolch yn fawr iawn. Ar ôl holl gyffro Chelsea, mi fydd Gardd Maint Cymru yn cael cartref parhaol yma yng Ngardd Fotaneg Treborth ar gyrion Bangor. Yn mis Ebrill, gwaith paratoi oedd yn digwydd yma, a mi roeddwn i'n ysu I gael gweld sut oedd pethau'n siapio. Yn fan hyn, mi fydd yr ardd yn tyfu ac aeddfedu, a dim ond y waliau sych oedd wedi gosod nôl yn y Gwanwyn. Y rhain ydy sylfaen y cynllun cyfan, yn cynnal yr holl blanhigion, gan gynnwys nifer o goed. Ac yma yn yr ardd Fotaneg, y magwyd llawer o'r coed. Nefod dwi'n teimlo'n fychan wrth ymyl yr rhain. Ond mae cynllun Dan yn dilyn briff vertigol iawn. A mae'r gonwydden yma yn ffitio'r briff i'r dim. Bod gennych chi uchdwr ofnadwy ni hi, ti'n chi'n troedfedd o led, a nith I ddim tyfu llawer lletach na'r hyn y lle. Peidiwch bod ag ofn defnyddio coed mawr mewn gardd go fychan. Po fwyaf di'r goeden, ac yn ymwedig os gennych chi uchdwr hefyd, mae o'n gwneud i'r llecyn edrych yn llawer iawn mwy. Wel, dyma chi siap diddorol sydd ar hon, ynde. Math o gamelia ydi, ond yn wahanol iawn I gamelias arferol, mi fydd hon yn colli'w dail I gyd yn ystod y gaea. Ac ar ôl iddi gael I ail blannu'n yr ardd yma'n hyn, mi fydd ne batrwm hyfryd yn ymddangos ar y rhisgl. Mae o'n dechrau ymddangos rwan, ond mi fydd hwn yn dod yn amlwg iawn. Fydd hon yn dipyn o sioe i'w gweld yn yr ardd yma'n bendant. Yn fan hyn, mae gennym ni'r hocswydden, neu yr hoheria. Mae hon yn goeden bon e ganopi mawr arni. Mae'n ysgafn ofnadwy. Mae gennych chi'r dail man bythol wyrdd yma. A hefyd, da chi'n cael blodau gwyn hyfryd ar hon. Diwedd Gorffennaf, dechrau Awst. Felly mae'n goeden gret ar gyfer unrhyw lecyn sgynnych chi.
A drws gosau iddi, mae'n un arall o'n ffefrynnau fi. Yr gerddinnen ydi hon, neu'r thorbus. A mae gennych chi eto dail man hyfryd yma. Mi fydd y dail yma'n troi lliw yn wych i chi yn yr Hydref. Ond yn ogystal â hynny, gewch chi flodau dechrau'r flwyddyn fe rhyw liw pinc, gwyn hyfryd. 2 goeden y fyswn i'n argymell i unrhyw un yn eich i drio'i tyfu. Wel, fedrai'n disgwyl tan ddiwedd mis Mai i weld yr ardd yma yn ei holl ogoniant. Chelsea amdani, te. O'r diwedd fe ddaeth y diwrnod mawr. Sioe flodau'r RHS yn Chelsea. Glastonbury'r byd garddio. Dyma y lle i weld gerddi blaengar, i ddarganfod planhigion newydd ac i gael llond berfa o ysbrydoliaeth ar gyfer ein gerddi ni adre. Wel, mae'r lle yma yn anferthol. Maen nhw'n deitha i fedrwch chi ffitio fyny 500 o fysys coch enwog Llundain i fewn yma. Ond heddiw, dwi yma i weld gardd Gymreig efo neges rhyngwladol. Mae gardd Maint Cymru yn cystadlu yng nghategori All About the Plants. Un o brif ofynion y dosbarth yma ydy dangos a dathlu'r effaith gadarnhaol mae planhigion yn gallu gael ar ein bywydau. A mae'n debyg does na neb yn adnabod y teimlad hwnnw'n well na Dan, prif ddarlunydd yr ardd. Wel, Dan, sut mae'r wythnosau dwytha yma wedi bod? Prysur, iawn. Dwi'n wedi blino yn ofnadwy. Dwi'n siŵr. Ond, looking at your garden now, how are you feeling, seeing it for the first time, actually put together, and it's real at long last? Yeah, it is an amazing feeling. I'm just so relieved, but also really proud of it. We've really managed to do everything that we wanted, so I couldn't really ask for more. Oh yeah, it does look absolutely amazing. But I'm going to ask you now the question that everybody wants to know. What medal are you hoping you'll walk away with at the end of the week? Well, it's really in the hands of the judges, of course, but I just know that we really did everything that we wanted and to the best level that we could have done, I think. So that's all we can do. Oh, it's looking amazing. You should be extremely proud, and we're behind you all the way and hoping for the best. Well done. Thanks so much. Diolch yn fawr iawn, Carol. Mae Dan a'i dîm wedi cael hwyl arni, ac un o'r elfennau amlycan yr ardd mae ddydw ni ydy'r cysylltiadau Cymreig cry. A mae hwn yn fan hyn yn blanhigyn arbennig iawn. A beth sy'n neud o'n arbennig ydy, mae o'n un o'r planhigion mwyaf prin ar wyneb y ddaear. Llysiau hebog byrcheiniog ydi o, neu'r Brecon Hawksweed. A mi gathon nhw hyd i'r un dwytha hwn yn tyfu yn y gwyllt ar lethrau bannau byrcheiniog. Ac ers yn i'r ddarganfod o, maen nhw wedi bod yn meithrin yr hadau yng ngerddi Cyw mwyn gwneud yn siŵr bod y planhigyn yma yn goresgyn. Pan fydd hwn yn blodeuo, blodau melyn fydd arno fo, a mae'r lliw melyn yma yn gweithio i ffordd drwy'r cynllun i gyd. Yn aml, mae llwyddiant gerddi fel hyn yn dibynnu ar dipyn go lew o gydweithio, ac wrth gynllunio'r ardd hon, mae Dan wedi manteisio ar arbenigedd sawl meithrinfa Gymreig. Math o saxifrag sydd gennau fan hyn, a mae'n dros 450 o wahanol rywogaethau. Arddrai Gymreig ydy hwn. A mi gafodd ei fagu yn meithrinfa Aberconwy. A mae ddigon hawdd gweld yn dydi o'r wrth y coesau coch hyfryd yma sut mae wedi cael yr enw y Ddraig Gymreig. Ond, coeliwch neu beidio, mae yna fwy i sioeau blodau'r RHS na phlanhigion hardd. Mae gerddi fel hyn yn gyfle i gyfleu syniadau ac i ledaenu negas. Codi ymwybyddiaeth o waith elusen Maint Cymru mae'r ardd yma. Fel elusen, dyn ni eisiau gwarchod a diogelu goedwig trofannol Maint Cymru, a fi'n meddwl mae'r gardd hyn yn neud hwnna'n perffaith. Mae 313 o blanhigion gwahanol fan hyn. Mae'n anhygoel. Anhygoel, ie, wrth gwrs. A mae 313 yw y nifer gwahanol o goed allai fod mewn 1 hectar
o goedwig trofannol. Mae'r lliw melyn yma sef gobaith am y ddyfodol. Ia, siwr. A mae'r ardal fan hyn 'di cael ei gwythio fyny. O dan, mae jyst lliw di fan'na i weld be ni'n colli wrth i ni daclowigo. Ac uwch ben beth all y fod yna, y holl bioamrywiaeth yna, os dyn ni ddim yn daclowigo ac yn edrych ar ôl ein coedwigoedd ni. Ac wrth gwrs, da chi'n dod i Chelsea, ffenest siop fwyaf i godi. Ie, Ymwybyddiaeth wrth gwrs, pobl o'r ie. gerddi ac y chelusen chi. Dwi'n ffodus iawn i fod yma. A mae'n jyst, gwych, platfform wych i allu lledaenu neges ni fel elusen. Dwi'n siŵr iawn. A mae'r neges yn un glir. O'r tyrau Simsan sy'n atgoffa rhywun o'r sefyllfa ansicr sy'n wynebu bywyd gwyllt ar hyn o bryd, i'r ffens ffwng naturiol, sy'n dangos y cyfoeth y ffyngau cwbl allweddol sy'n tyfu neu coedwigo'r ledled y byd. Dwi wedi mwynhau ymweld ag ardd Maint Cymru heddiw yma. Mae'n dangos yr holl amrywiaeth o blanhigion da ni'n gallu dyfu yma yng Nghymru. A hefyd, mae'n dipyn i gnoi cil yn ôl yr heriau sy'n gwynebu yn bywyd gwyllt ni. Dwi'n mawr obeithio erbyn diwedd yr wsos fydd Dan a'r tîm yn cael medal haeddiannol. Ar diwrnod canlynol, mi ddaeth y newyddion bod yr holl waith caled wedi talu ar ei ganfed. Medal aur i Gardd Maint Cymru, a mi ddython nhw'n gynta yn ei categori hefyd. Haeddiannol iawn ynde. Ar ôl llwyddiant Chelsea, mi roedd gan Studio Bristow dridiau i ddadosod yr ardd a chludo'r holl strwythur yn ôl i ardd Fotaneg Treborth. Mi fuodd na lond gwlad o wirfoddolwyr yn helpu Dan i ailadeiladu a phlannu'r ardd. Proses a gymerodd bron i fis i gwblhau. Wel, drychwch arni heddiw yma. Gardd Maint Cymru yma yn ei gogoniant yng Ngardd Fotaneg Treborth. Mae wedi swatio i'w llecyn parhaol i'r dim, yn dydi. Dowch draw da chi i'w gweld i. Gwch chi moch siomi. Llongyfarchiadau mawr i gwmni Studio Bristow ag i elusen Maint Cymru. Dipyn o gamp. A dwi'n edrych ymlaen at fynd i Erddi Botaneg Treborth i weld yr ardd yn o fuan. A dyna'n amser ni heddiw ar ben tan y tro nesa. Ond yn y cyfamser, mwynhewch y garddio.